Kunjamasipktasa, wali askinakiya. Wali suma. Jichhax jutkatayn uka jilaxa, akankaskanwa. Arunak liyt'apxañäni. Hechos, capítulo 4, verso 1, ukawjitat qallt'apxañäni. Hechos capítulo 4, verso 1. Pedrompi Juanampisti markankir jaqinakaruw parlasipkäna, ukham parlañapkamasti, sacerdotenakaw jutapxäna, templo uñjirinakana jiliripampi, ukhamaraki saduceonakampi, jupanakaxa colerasipxänwa, Pedrompi Juanampi jaqinakaru akham yatichatapata: Jesusaxa jiwatata jaktatapatxa uñacht'ayistuwa, jiwatata jaktataxa utjatapa, sasa. Ukanaka ist'asinsti, jupanakaruxa preso katuntapxäna, ukatsti carcelaruwa llawintapxi. Qhipürkama, niya jayp'uxatap laykusti, juk'amp waljaniwa Diosan arunakapxa ist'irinakaxa iyawsapxäna, taqpacha iyawsirinakasti chachakamakïnwa, mä 5000khama. Qhipürusti Jerusalenanwa tantacht'asipxäna, judionakan apnaqirinakapampi, jilirinakapampi, ley yatichirinakampi. Ukankapxarakïnwa sacerdotenaka Anas sat jach'a jilirimpi, Caifás, Juan, Alejandro, ukhamaraki taqi jilir sacerdotenakan familianakapampi. Ukatsti Pedrompi Juanampisti irptayanipxäna, ukat jupanak taypin purinisinsti, jiskt'apxänwa, kuna munañänitsa jan ukax khitina sutiparus jumanakax taqi akanak lurapta, sasa. Chiqpachansa Tatituwa yatix taqi kunsa, Biblia liyt'tana, ortana, jan ukhaxa jaqinakarus parlxaytana, taqi ukanakatxa. Ukanakax janiw taqi kawkhans uñjksnati. Kunas ukat juk'amp sumaxa, Jesucristoxa unxtasiwa Tatituxa juchat p'amp'achayasiña, y taqi kastana. Janir jiwkasaxa. Nayax juchat p'amp'acht'ayasix alaxpach markaru sarxirista jall ukanakataw paltanxa. Kunapachat jiwktan ukhaxa, amuyatatxa Biblian qillqatanxa, jiwasarux sistuwa, Tatitu Jesús, Diosan wawapa. Jupax cruzan jiwawayi, uka jiwawip tuqiw jiwasanakaxa. Taqi kuna maldición, juicio, ukanakax jiwasaxa, jupawa uka tuqxa phuqt'awayi. Jisk'atpach nayax iglesiar sarayätxa. Nayaxa jaqina yapunakapar mantasina achunakap manq'sunirïta. Utaxar kutt'anxasaxa, juchatxa p'amp'acht'itay sasa nayaxa achikt'asirakirïtwa. Manzananaka, frutanaka, ukham nayaxa apthapirïtxa. Janitix naxa manzana manq'antkiristatxa. Nayaxa ukham juchan jan sum yatxatsaw jakiristatxa. Nayax kunti lurkayät ukax chiqpachansa, hurto satänwa, lunthatasksnasa jall uka pachpa. Ukatxa juchaxa wali jatjama amuyasxänxa. Jati q'ipïkaspas ukhama. Ukaxa juk'amp narux lup'iytänxa jucha tuqitxa. A vecesaxa, nayax wali juchanïtwa sasaw sarnaqiriyätxa. Chiqpachansa nayax jiwätixa, infiernorukipuniw sarax sasaw sirïtxa. Nayaxa juchas p'amp'acht'itay sasas wal achikt'askirista, ayunaskirista, oraskirista, juchat nar p'amp'acht'its vigilianaka utjän ukanakansa, ayun tuqinsa janiw uka juchax p'amp'achatjam amuyaskayäti. Ukatxa nax walipiniw llakt'asiyätxa. Ukatxa Biblia liyiraktxa, qall liyiñxa. Mä 10 maranjamasta, ukapachat Génesis qalltasinxa, Apocalipskamawa nayax liyirïtxa. Génesis tuqina, ukatxa aka Hechos qillqatanxa. Jupanakax colerasipxänwa Pedromp Juanampixa, jaqinakar akham yatichatapata, Jesusan jiwatat jaktaña utjatapa. Discipulonakapaxa Jesucristonxa juchan ukhama sarnaqasixa, cruzanaw jupanakaxa Tatitu jiwän ukx yatiqapxänwa. Ukatxa waljaniw juchatxa p'amp'achayasipxänxa. Ukatxa qawqhaqisa juchatxa p'amp'achayasin ukanakxa, 4:1, ukanxa Pedrompi Juanampisti markankir jaqinakaruwa parlaña ukhamarakiw parlañkamasti, sacerdotenakaw jutapxäna, templona uñjirinakan jiliripampi ukhamaraki saduceonakampi. Jupanakaxa colerasipxänwa. Uka iglesiasti Tatit Jesusaruxa wali jupanakaxa jisk'achay munapxänxa. Jiwasa, Tatitu Jesusaru jiwasax iyawsistan ukataw juchatxa p'amp'achayastanxa. Janiw ukanakaxa jupanakarux ist'añx munapkänti, ukax gustkänti jupanakaruxa. Jupanakaxa sawkch'ukipxän ukham parlapxatapatxa. Pedromp Juanampisti markankir jaqinakaruw parlapxäna, ukham parlañkamasti, sacerdotenakan jutapxäna templo uñjirin jilirinakampi, ukhamaraki saduceonakampi. Ukaxa mä guardia del templo siskixa, ukax mä guardián, ukax wal uñjirin templo ukanak. Ukatxa 2 ukanxa sarakiwa. Jupanakaxa colersipxänwa, Pedromp Juanampisti jaqinakar akham yatichatapata, Jesusan jiwatata jaktatapa, uñacht'ayistuwa, jiwasat jaktañaxa utjatapa. Tatit Jesusaxa jiwawayiwa cruzan ch'akkatata, ukatsti kimsürutxa jaktawarakiwa. Tatitu Jesús tuqitwa juchanakasax p'amp'acht'atätanxa. Cristianonakaxa iyawsaw tuq jakañampixa, ukaxa mayjt'atapi yaqhipanxa. Nayaxa iglesia presbiteriana ukaruw nax saririyäta. Taqini juchanchasipxatapatxa, sapxiwa juchanïtwa, jumas juch luraraktawa sasaw sänxa, jumax juchätawa sasa, juchanïtawa sasaw säna. Kunapachatixa naxa primariar sarkayät ukhaxa, nayax ukan yatiqayät kunas juchax ukxa. Yaqha jaqin yapunakapata manq'ayäta, manzananaka. Ukatxa yatiyätwa juchanïtaxa. Nayax wal llakisiyäta, mayjt'atta, ukhamayät ukanak lurataxatxa. 12 maranïxta ukaxa, jani sum ask amtaskti, pero 12 maranjamakiyätwa. Nax arunak liyt'ayät ukaxa, arunak liyt'asaxa, jikxatayätwa. Diosaxa, Khitinakatixa Diosar iyawsapkän ukanakaxa, juchanït sasaw parlasipkäna. Markankir jaqinakaruwa parlasipkäna, ukhama parlañkamasti, sacerdotenaka jutapxäna templo uñjirinakapampi, jilirimpi, ukhamaraki saduceonakampi. Ukanxa pä tamaw utjxän ukanxa. Maynixa sapxänwa juchararätanwa sas jupanakax sapxän. Ukapachaxa, Jesusan discipulonakapaxa, Tatit Jesusaxa jiwatänwa jucharar layku, juchanakas layku. Taqi juchanakasxa Tatit Jesusaw jariqawayxistu. Ukhamaxay amuyt'tanxa, ukatxa discipulonakapaxa Tatitun Jesusanxa sarthapisinxa, Tatit Jesusaxa jiwawaywa cruzana, jiwasan juchanakas laykuwa, ukat p'amp'acht'awayxistu sasaw arsupxän jupanakaxa. Ukaxa wali ch'amanjam sayt'apxänxa, mä religionar uñtat jupanakaxa, jupanakaxa, ukatxa, ukan, janiw ukhama Tatit Jesusax jiwatat jaktawayi sas parlatapatxa, janiw jupanakax uk ist'añ munapkänti, carcelaru llawintapxäna discipulonakaruxa. Ukat mä 5000 jaqjamaw chachakamakïnwa, jupanakaw ist'apxatayna, ukanakax janiw munapkänti, jupan sacerdotenakan arsutanakaparuxa. Tatit Jesusan arskataynaxa, discipulonaka ukaru jupanakaxa iyawsxapxänxa. Jupax jiwataynaw juchanakas layku sasina. Tatit Jesusaxa juchas laykuwa jupaxa, jumanakaxa jiwapxasmati juchax laykuxa, paguita sasmaxaya, janiw ukhamäkiti. Tatitux ina ch'usatak jiwasaruxa p'amp'achawayistu. Janiw jiwasaxa juchat perdonatäktanti qullqi ni quri laykusa, jan ukasti Diosan khithanixa mä sapa yuqapa cordero, wilap tuqi, Tatit Jesusan jiwasaxa, wilap tuqi jiwasax perdonatäxtanxa. Chiqat inas maynixa wali qullqs pagchi juchat p'amp'achayasi, janiw ukax sallqañäkaspas ukhamäxiwa. Tatit Jesusaxa inakiwa jiwasaruxa juchas laykuxa jupax jiwawayi, q'umachawayistuwa, jariqawarakistuwa. Jiwasanakaxa, jiwasaxa, wal jiwasaxa Tatituruxa Dios pagarañas jach'añchañasaraki, perdont'awayistu. Antiguo Testamento parlaskarak, pachpakirakiwa. Janiw Tatitu Jesusana jiwäwipata, jaktawipatxa, qhanañchayañ uka sacerdotenak jutapkän templor saraksa, ukanakax munapkänti saduceonakampi ukanakaxa, janiw munapkänti ukanakat parlayañxa. Ukat jiwawasaxa, jupa jaktaway qhanpachapun juchasax p'amp'acht'atäxayätanxa. Ukat jiwasaxa wal Dios pagartanxa, jach'añcharaktanwa, luräwipatxa. Ukapachaxa, supayaxa sallqatayna walt'at jaqinakaru. Kunapachatix cruzan jiwkatayna ukaxa, janiw jupaxa juchanïkänti, jan ukasti, jiwasan juchanakas layku jupax jiwänxa. Uka jiwasaxa, wal Dios pagartanxa, jiwasanakan juchanakas q'umachistu ukatxa, ukax qhanpachapini uñstaskaraki qillqatanakanxa, arunakapanxa. Kunapachatixa Tatitu Jesusax jiwatayna, ukat jaktarakitayna kimsürutxa, ukhamaw tiemponakax pasakiptxatana. Kunjamsa jiwas jupax p'amp'acht'it, jupaxa juchanakas layku jiwawayi. Ukat juchanakasatxa p'amp'achatäxtanwa. Yaqhipanakax sapxiwa, janiw ukax ukhamäkit sasina. Kunjamraki jiwasan juchanakas laykusti jiwanisti, janiw ukax ukhamäkaspat sawa, yaqhipax janiw munapkiti iyawsaña. Jiwasax jucha lurawaytan ukaxa, Tatit Jesusawa, nanak jiwasax kunjamäktan uk jupax uñt'istuwa. Janiw kunjamatsa jupax jariqañ puedkistanti jiwasaruxa. Tatit Jesusax jiwañapänwa, ukhamat jiwasaxa p'amp'achayasiñapataki. Janq'u kunuts juk'ampipini jupax janq'uptaywayistuxa. Nayapachparakiwa, nayax jisk'atpachawa iglesiar sarayätxa. Chiqpachansa janiw sum amtasti, qawqha maranipichayätxa, 10-nichayät, 11, ukhan maraniyät, juchani purixayät ukapachaxa. Naxa Biblia liykasaxa, Tatit Jesusaxa juchanakas layku jiwatayna ukxa, iglesian nayax ist'ayätxa, uka taqi juchanakasawa perdonatäxatätanxa. Taqini jucha luratapatxa, apanukutapxtawa sixaya. Diosaxa, ukatsti taqini jucha luratap laykusti Diosampix janiw katuqatäpktati. Ukampis Diosaxa jupa jach'a munasiñapanxa ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuq jiwasanakaru qhispiyarakistu sarakiwa. Jichha aka maranakanxa waljani ukham juch luratap laykuxa, apanukutapxiwa Tatitu nayraqatapatxa. Jiwasaxa ina ch'usatak katuqxistux Jesucristo tuq jiwasaruxa, uka jach'a munasiñapata. Khitis jiwasarux justütaw sistuxa. Chiqansa, taqin juch luratap laykuxa, cruzan jiwawayi Tatit Jesusax, maynixa wachu juchanichi, lunthataschi, wali juchararachi, uka lantiw jupax jiwawayi, uka juchanakas layku. Tatit Jesusaw jariqt'awaxistu uka q'uma suma wilapampi. Chiqasa ukham yatichistu qillqatanakanxa. Nayaxa nayax kunapachati Seúl markar jutkt ukaxa, yatipxatänawa, Seúl markaru uksupar jutaski sasaw sapxatayna. Ukat parlakipasipxatäna jupanakax, janiw akarux puriyankañäniti, jarkt'añäniwa sasku. Nayax wal larustxa. Nayaxa trenat sarchïxa, carrot sarchïxa, pero puriwa Seúl markaruxa sayätwa. Akax jichhax Seúl markankt, janiw nax Daegunkxti. Janiw khitis nayar jarkt'añ puedkitänti. Janiw nayaxa jumanakan juchamp p'amp'achkti. Sí, pero nax yatichawaytwa khitis jiwasaruxa juchanakasxa p'amp'achistu. Tatit Jesucristo mayinikiwa cruzan ch'akkatat jiwawayi, jupawa perdonawayxist, q'umacht'awayxist, jariqt'awayxist juchanakasxa. Tatit Jesusawa cruzan jiwawayi, chiqpacha ukaxa. Jiwawayiwa, jiwasan juchanakas lanti. Kunasa wali sum qillqasixa. Ukan taqini jucha luratap laykusti, Diosampix janiw katuqatäpkiti sistupï. Ukampis Diosaxa jupa jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuq jiwasanakaruxa qhispiyarakistu siwa. Romanos capítulo 3, 23 y 24 ukanxa. Uksupar jumaxa justoxtawa sasaw sqistuxa. Amuyt'aptati? Jumaxa justo q'uma chiqa jaqixtawa sistuwa. Jumax justoxtawa sistuwa Tatitun arunakapanxa. Nax jisk'atpach iglesiar sarasaxa. Kunjamtix siskän arunakaxa, ukaru nax iyawsawaytxa, ukat katxart'asiraktxa. Nayaxa juchararapuniskayätwa, chiqpachapuni juchaniyätxa. Nayaxa uka jaqin yapupatxa kaki, manzana, ukanak apsusin manq'antirïtxa. Pero nax janiw juchanïkt siskiristi, pero Biblianx siwa, taqini jucha luratap laykuxa, ukatsti taqin jucha luratap laykuxa, Diosampix janiw katuqatäpktati sistupï. Ukatxa, ukampis Diosaxa jupan jach'a munasiñapan ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuq jiwasaruxa qhispiyarakistu siwa. Akaxa kawkhansa uñsti. Nayaxa Biblianïti janiwa, akax Diosan qillqatapan jiwasaru yatichistuxa. Romanos capítulo 3, 23, 24, ukhan parlaskixa. Taqini jucha luratap laykusti Diosampix janiw katuqatäpktati sistuxaya. Ukatxa saskakiwa, ukampis Diosaxa jupan jach'a munasiñapata, ina ch'usatakwa katuqistu. Jesucristo tuqwa jiwasaru qhispiyistu. Jumanakaxa jan infiernor sarapxañamataki. Janixa jumanaka yatiptat kunjam jariqasin juchatxa. Jiwasax sawnaru sartan, ukanxa wali q'añunak pichusintan, ay ukhamaxaya. Jisk'anakayat, jisk'akayat ukax janiw utjkani sawnasa. Ukaxa 1944 uka maranxa, nax 46 ukax jisk'itaskayätwa, mamitaxasti. Nanakarux jarirapxiritu sapa mayniru. Mä baldena uskuntiri ukampiwa. Ukhamaw jariqt'apxirit q'añunakxa. Pero janiw ukhamäkit ajay tuqinxa. Diosaxa mä sapa munat yuqap khithanitan aka uraqiru. Ukatxa jupaxa cruzan jiwawayi, jiwasan juchanakas layku. Ukatxa perdont'ata q'umacht'atäxtanwa. Ukaxa, uka arsutanakaruxa, jiwasaruxka Romanos 3, 23, 24 ukan parlxayaskarakistuxa. Taqini jucha luratap laykus Diosampix janiw katuqatäpktatis qhanak sistuxa. Ukampis Diosaxa jupan jach'a munasiñapatxa ina ch'usatakwa katuqistu. Jesucristo tuqwa qhispiyarakistu. Sarakiw ukan qillqatanxa. Nax Seúl markar purt'asaxa, ukanap qalltayät evangelio parlaña. Kunasa wali ukax wakt'änxa, kuna lurañänsa, taqini iglesiar sarapki ukanakaxa, sasipkakiw jichhakamasa, juchararäta sasina. Juchanïtwa sasipkiwa. Janiw ukax askïkiti uka juchanït sañaxa. Maynixa yatiw kunats jucharar janich ukxa. Kunsa Diosax lurawayatänxa, uka wali juk'ampi importante taqi kunatsa. Taqin juch luratap laykuxa, apanukutäpxiw Diosan markapatxa sixaya. Pastoraxa juchanïtwa, si ancianox juchanïtwa, juchanïtwa, perdont'ita sasaw arnaqasisipki. Taqini juchi luratap laykusti Diosampix janiw katuqatäpkiti sipi. Ukatxa sarakipï 24nxa, ukampis, aka 20 sat juk'amp mayjarakipï 24nxa. Taqin juchi luratas laykusti, Diosampix janiw katuqatäkiti sipi 23nxa. Jaqinakaxa janiw 24 yaqhipanak liyt'apkiti. Ukatxa 23 liyt'appacha, ukat juchan layku janiw katuqatäktanti sapxipï. Tatitun waxt'äwipatx nax liyt'atu. Uk 24n sixa. 23nxa, taqi juchanïtas, taqi jaqi juchanïtan sixaya, Diosampi jani katuqatapksiya. Ukatxa, 24nxa, jiwasarux sarakistupi, Diosan jach'a munasiñapanxa, munasiñapanxa, ina ch'usataw katuqistux sipi, Jesucristo tuq jiwasarux qhispiyarakistuxa, sarakiwa arunakan jiwasarux yaticht'istuxa. 3:23nxa juchanïyätanwa, jis juchararapiniskayätanwa. Ukatxa, kunsa ukatxa amuyt'sna jiwasaxa. May jan amuyt'añjama yaqhipataki. Taqin juchi luratap laykuxa, taqiniwa Diosan nayraqatapan apanukutätanx sipi. Jiwasaxa ina ch'usatakwa justificatäxtanxa waxt'äwip tuqi, Tatit Jesucristo tuqi. Tatit Jesusaxa jiwasan juchas laykuxa katuqawayiwa, Tatit Jesusaw katuqawayixa, como maldición, jiwasanak tuqi, juchanakas layku. Jiwasaxa justo jaqinak sas tukt'atäxtanwa. Jiwasatix maysar jaqukipsnaxa, juchax utjit janicha, ukxa sum amuyt'snaxa. Ukatwa jilatanak kullakanaka, chiqansa juchxa luraskapintu, ukham juch luratas laykuxa infierno sarañasaxa sä, ukax chiqapuniskiwa. Tatit Jesusaxa, Tatituw t'aqhisiwayatana jiwasanakan juchas laykuxa. Tatitun waxt'äwip tuqi, ina ch'usataki, Tatitun waxt'äwipaw ukax. Khitis justificatax. Diosaxa sistu jiwasarux justo. Jiwasax justificataxtan jiwasanakaxa. Ukhamaxaya. Taqini juch luratap laykuxa janiw Diosampix katuqatäxapktati sipi. Pero Tatitun munasiñapatxa, ina ch'usatakwa katuqxistu Jesucristo tuqiwa jiwasar qhispiyistu sarakistuwa. Taqini juch luratap laykuxa apanukutapxtawa sipi, janiw katuqatäxapktati siya. Inasa, jan suma akax katxarañjamakchi arunakax, 24nxa siwa. 23nxa juchararatan jiwasax Tatit nayraqatanxa. 24nxa sarakiwa. Tatitun munasiñapa tuqixa, jiwasaxa, jumanakaxa, Tatitun munasiñap tuqiwa, ina ch'usatakwa katuqapxtam Jesucristo ukwa qhispiyapxtamxa siwa. Ina ch'usatak jiwasarux katuqistutuxa. Ukatxa qhispiyawayistuwa Jesucristo tuqi. Jiwasax juchat perdont'asiñatak kunjams lurnax ch'amjamaxay amuyatamatxa, janiw ch'amäkiti. Mawk'itampi, mawk'itampi, Tatit Jesusawa, jiwasaruxa, cruzana, jupax t'aqhisiwayi juchanakas layku. Jiwasaruxa janq'u khunut suk'ampi janq'u tukt'ayawayxistu. Kuns jiwasax lurañax wakt'kixa. Janiw kuna lurañasas utjxiti. Jiwasati lurañän ukkhaxa, janiw kunas askïkaspati. Taqi kuna Jesusaxa lurawayki uk Tatitu lurawayi, juchanakasax p'amp'acht'ataxtan, q'umacht'ataxtanwa. Tatitun arunakap ist'irinakaxa, juchararat sapxi arunaks liyt'asipkarakiw, pero janiw amuyt'asipkiti. Ukat janit juch lurxtanxa, juch lurañänis janisa, Tatituxa taqin, taqin aka uraqpachan jaqinaka juchanakap layku nax jiwawayta siwa, nax waxt'away tuqiwa, nayax jupanakarux q'umacht'awayxta siwa. Mä waxt'awi churawaytxa, jumanakaxa justo aski jaqinakäxaptawa siwa. Chiqa ukhamaxaya. Kunats juk'ampixa parlsnaxa. Janiwa juk'ampi ukat utjaspati. Jiwasanakaxa justonakäxtanwa. Jiwasaxa mä esfuerzo lurañasati, ch'amp tukuñasati, juchat p'amp'achayasiñatakixa. Jiwasax ina ch'usatakwa juchanakax p'amp'acht'atäxtanxa. Mä precio pagañäxaspati, janiwa ukhamäkiti. Jupaxa ina ch'usatakwa jiwasaruxa q'umacht'awayxistu. Jiwasatixa juchanakasa uñjañ munsnaxa, walt'atapunïpachaw juchanakasaxa. Nax iglesiar arkasaxa, janiw kutx pagañ puedipxirikti escuelata, uksupar janiw pagtati, si. Awkimat qullq maynim sapxiritu. Escuelat apanukunipxituwa. Utar purisaxa, awkixaru awista. Japón markaxa guerrankan ukha. Corea markat japonesax apanukutäkän ukhaxa. Uka japonesaxa sawan, uka uraq jumaw katusxäta saw japonesax sarxapxi ukax katuyawayxänxa. Ukat nanakaxa arroz lurapxirïta, arroz yapuchapxirïta. Ukatxa, ukham yapuchrantasxa mä k'itakiw jillt'äna. Janiw kunanipkayäts nanakaxa, arrozatxa. Kunapachatixa mä bolsa apxaraway aljañataki, aljt'aniwayriwa. Ukampiw alt'aniwayri fósforona, jabón, kuntixa munaski uta utjawin uk althapt'aniwayri awkixaxa. Ukapachaxa, jumanaka amuyt'apxa. Ukaxa fósforos, jabones baratitukïnwa. Kunapachati Jesucristoxa jiwkix cruzanxa, jupaxa juchanakas p'amp'acht'awayxiwa. Diosaxa, janiw kunas utjkänti, Tatitu mä juicio churatayna. Jucha luratapatxa, apanukutapxiwa Tatitun qhapaq markapatxa. Ukatxa sarakiwa. 24nxa, kunjamsa juchatxa p'amp'acht'ayasiwayxatan ukanxa jiwasarux sarakistupi. Ukampis Diosaxa, jupa jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa, tuqit, ina ch'usatakwa katuqistu Jesucristo tuq jiwasanakaruxa qhispiyarakistu sarakiw arunakanxa. Ina ch'usataki waxt'äwi, mä waxt'äwikiwa. Tatit Jesusawa, cruzan ch'akatatäkatan ukaxa, taqi juchanakaswa p'amp'acht'awayxistu. Tatit Jesusaxa p'amp'acht'awayistu juchanakxa. Waranq waranq tuqwa jiwasarux p'amp'acht'awayxistu. Juchanakasax waranq waranqänwa. Tatitun cruzapana jupaxa p'amp'achawayxistu, taqpach juch qillqatan ukham yatichistu. Nax jisk'atpachwa alwatxa utjan hora piadosa sata, ukarux nax purintapunirïtwa. Taqinixa mistawayxapxix nayaxa, wal orasirïta, ukat perdón mayisirït, mayat juchat p'amp'acht'it, mayat katuyirït juchanakaxsa. Jisk'askayät ukhaxa. Ukat Tatiturux nax wal Dios pagartxa. Nax wal Biblia leyiyätxa. Leyisaxa. Wali may walt'atanaka utjänxa Biblia qillqatanxa. Ukatxa, qillqatanak liyt'irït ukaxa, taqin juchi luratap laykux Diosampix janiw katuqatäpkätati saraksa, sasaw nax wal llakisiriyätxa, ukatx liyt'askakirïtwa. Diosax jupa jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuqrakwa jiwasaru qhispiyistu, uk liyt'irït kusisirakirït nayaxa. Qillqatanxa siwa, janiw ukan siskituti kuna lurañama uk siskiti. Tatitun waxt'äwip tuqikiwa, jumanakaxa, jan kun churasaki, ina ch'usaki. Maynixa ch'am tukt'aspa ukatti juchat p'amp'achayasispa, janiw ukhamiskiti. Jan kun ch'amanchasis, jan kuna, ni kunata, ina ch'usatakwa Tatituxa jiwasar juch'anak p'amp'achawayistu. Jupax jiwawayiwa cruzan jiwas layku, jiwasan juchas layku. Amuyt'aptati, ukakiwa taqi kunasa. Janiw pagañasas qullqsa ni qursa maykistuti, kunas ukamp askixa. Tatit Jesusax, kunapachatixa juchat p'amp'achist ukhaxa. Walixa qullqinaka inas pagapchispa. Janipir ukhamäkiti. Jan kullakanak jilanaka, qullqiniskañänis, janis qullqiñakañänixa, janiw ukx munkit Tatituxa. Ni mä dólarak jan munkiti. Janiw khititix jan juchat p'amp'achayaski ukarux pagsnati, mä dólar pagasat p'amp'achayasnati. Janiw ukhampi sisksnati, janiw ukx munkiti Tatitu Jesusaxa. Tatitun wilap tuqi, uka suma q'uma wilap tuqi, jan kun churasaki, jan pagasaki. Fe, jiwasan fe laykuki, jiwasan iyawsatas laykuwa, p'amp'achistu y lurawaraki. Amén. Taqini juch lurapxatap laykusti, jucha, jumanakaxa, Diosampix janiw katuqatäpktati sistupi. Diosaxa jupan jach'a munasiñapan ina ch'usatakwa katuqistu. Jesucristoxu jiwasanakaru qhispiyarakistu sarakiwa. Tatit Jesusax jiwasaruxa q'umacht'awayxistuwa, perdonawayxistu. Jupaxa cruzan jiwawayi jiwasan juchas layku. Janiw jiwasax kuns lurawayktanti. Janiw ch'amanchasktansa ni walis ch'am tukkaraktanti. Jiwasaxa creeñasawa, iyawsañasawa, ukampixa bastakiwa. Ch'amaspaw kunati jan chiqäkixa, ukar iyawsañän ukaxa. Pero uñjasiwa qillqatanx uñicht'ayistuwa, Tatitux jiwataynaw jiwasanak juchanakas layku. Kuna ch'amasa iyawsañaxa, janiw ukham facilakiwa Tatitur iyawsañaxa. Jumatakiti ch'amächixa, jumaxa Tatitur mayim, yanapt'ita iyawsañ munta jiwawaymaru sasina. Taqini juch luratap laykusti Diosampix janiw katuqatäpkiti sarakisa, ukham thakañ muntan janiw ukhamäkaspati. Diosan jupa jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqistu Jesucristox jiwasanakaruxa qhispiyarakistu sixaya, uk jiwasax munañasawa, Jesucristo tuqi jiwasarux qhispiyistutu. Jupaxa rescatawayistuwa, Uka jan wali thakinakat, jan wali t'aqhisiñanakat waysunwayistuxa, ukatxa q'umacht'awayistuwa. Jumax Tatit Jesusax sistamu, jumax janiw juchanïxtati sistamu, jumax nayan wilax tuqiw jumax jariqataxta, p'amp'achataxta, juchanakamax perdonataxiw sistuwa. Arunakan sipï, jiwasaxa ina ch'usatakpi munasiñap tuq jiwasax juchax p'amp'acht'atätanxa. Ina ch'usataki, jan qullq pagasa, solamente iyawsañasakiwa. Jiwasaxa q'umacht'at justo jaqinakaru tukt'awayistuxa. Jiwasaxa iyawsakiw sxañasa ukaruxa. Tatit Jesusaxa jumax justotaw situwa. Jani pastor uksuparakiw iskiti, ni khiti jan iskiti, jan ukchas taqini, aka uraqir munatap layku mä sapa yuqap khithanitan Tatit Jesusaxa. Jiwasaxa jariqataxtanwa. Juchax p'amp'achataxaraktanwa. Jiwasaxa iyawsañasaw uka arunakaru. Jumanakax iyawsapxam Tatituruxa. Janiy yaqhipanakax mä centavonïpktasa, pobrepxiwa. Ukatxa jan qullqinïkas jani puedipkit perdonayasiñ, ukat infiernorut sarxapxani. Janiw ukham iskiti. Nayaxa, nayarux iyawsita, qhispiyämaw sismaxaya, iyawsita nayaxa, q'umachxsmawa, perdonsmawa. Ch'amati iyawsañaxa, ch'amati juparux suyt'aña, iyawsaña, perdonataxtwa sañaxa. Tatit Jesucristo tuqi, jupaw jiwawayi cruzana, kimsürut jaktawarakiwa. Cristox sistam, jumax justoxtaw sistama, y justopunïxtawa. Maynixa, jachañapati, mayisiñapati, arnaqasiñapati, jisa, ukxa lursnawa Tatitun yanapapa mayisa. Hechos 4:1 ukawjitanxa. Pedromp Juanampisti markankiri jaqinakaruwa parlasipkäna. Ukham parlañkamasti, sacerdotenaka jutapxäna, templo uñjirinak jilirimpi, ukhamaraki saduceonakampi. Jupanakasti colerasipxänwa, Pedromp Juanampixa jaqinakaru akham yatichatapata. Jesusana jiwata jaktatapaxa uñacht'ayistuwa, jiwatata jaktañaxa utjatapa. Janiw uka religioso jaqinakaruxa gustkänti, kuntixa apostolonakapax parlkän ukanakxa. Ukatsti ist'asinsti, jupanakaruxa preso katuntapxäna. Ukatxa arunak ist'irinaka ukasti, mä 5000 jaqinakjamänwa. Chachakamaki. Mä 10 dólarkamak pagaspax walt'at qullqi apthapisispa. Jani 1 dólar pagasasa walt'at qullqi apthapipxaspan. Janiw Tatit Jesusax munkiti. Juchat p'amp'acht'ayasiñaxa. Wali suma jakaña, pagaña, qullqi puestochaña, pagaña, janiw ukhamäkiti. Tatit Jesusaxa cruzan jiwawayi, jiwasan juchasxa p'amp'acht'awaxistu. Ukaruki jiwasax uka arunakaruki iyawsañasa, amén. Ukawa Tatitur iyawsañaxa. Tatit Jesusaxa q'umacht'awaxistuwa. Kunapachat Seúl markar purkt ukaxa, janira jutkasaxa. Walja pastoranakawa, nayax jani munapkänti aka Seúl markar puriñatakixa. Saraw nayax kunarakist sasaw sayätxa. Walja religiosonaka utjänxa jark'asipxän Seúl markar puriñaxatakixa. Khitis narux jan munkän, Diosati nar khitchituxa, janiw narux khitis janiw iskitaspati sayät nayaxa. Janiw sum amtaskti. Sitixa autobusat jutsta, trenat janiw amtask suma, pero juttwa. Taqi kunsa, kuna jan walt'añ na tuqi jutänxa, kunayman thayjamasa, thayar uñtatas naya tuqi jutänxa, ukanaksa atipt'awayät nayaxa. Ukataw Seúl markan utjnuqawayta, ukat Tatitunakar parlxaytxa. Jichhaxa aka markanktanwa, ukanaw jichhaxa arunak qhanañchtanxa. Jumanakax iyawsaptawa, que juchanakamax p'amp'achataxiwa, Jesucristo wilap tuqi iyawsaptaw ukanakaruxa. Amén. 2000 qhipa maranakasti, Tatitu Jesusaxa jiwawayiw juchanakas layku, ukatsti q'umacht'awaxist, perdont'awaxistwa. Jariqawaxistu, jiwasaxa iyawsañäni uka arunakaru. Ukax ch'amat jumanakataki. Jan yatksnaxa, ukax ch'amaspa, pero yatxtanwa arunak tuqixa, ukax facilakixiwa. Jumanakax q'umäxaptawa. Wali muspkañawa Tatitun luräwipaxa, ina ch'usataki. Jiwasax juchat p'amp'acht'ayastanxa. Janiw quri tuqis ni qullqi tuqisa, jiwasax juchat p'amp'achayasktanti, quris qullqis chhiqtirikiwa. Tukusirakirakiwa. Dios poderoso, santo Señor. Wilap tuqi, jiwasax juchat p'amp'acht'ayasiwaytanxa. Jiwäwipampi, jaktäwipampi jiwasaruxa q'umachawayistu, juchax p'amp'acht'awayistu. Aleluya. Taqisa cantapxañäni, q'uchupxañäni, mayar tukt'asa Tatitusaru, wilap tuqi jiwasax juchat p'amp'acht'ayastanxa. Janiw Tatitux siskiti kun ak lurañamaw, uk lurañamaw siskiti. Nar iyawsita, nar ist'ita, kuna arunaks parlsma uk ist'ita, iyawsita, ukakiwa juchamat p'amp'achayasiñaxa siwa. Inasa infiernor saraña munapki ukanakatak inas ch'amächi, jiwastakix janiw ch'amäkxiti. Jiwasaxa iyawsxtanwa, ukataw Tatit Jesusaxa. Tatituxa ina ch'usatakwa jiwasarux juchanakasxa p'amp'achistuxa. Jesucristo tuqu jiwasarux qhispiyawayistuxa. Nayax jisk'asaxa wal arrepentisirïta, urirïta, ukhamäyiriwa. Mä uruxa, wal nax Biblia liyt'awayta. Versículo nax liyt'awaytxa, taqin jucha luratap laykuxa. Ina jupanakax apanukutäpxiw sixaya, Cristo Jesús tuqi, jiwasarux qhispiyt'awayistu. Jaqin jucha laykusti, Diosampix jani katuqatäpkit sistupi. Uka jach'a munasiñapatxa, ina ch'usatak katuqistu, Jesucristo tuqrakwa qhispiyistu sarakiwa. Ukat jaqinakax yaqhapax sapxiwa, kunats ukham parlapxi, juchat p'amp'achatät sasa, jall ukhamanakaw utji. Askispawa taqini, iyawsapxaspa ukaxa. Janiwa jiwasax ch'amäkiti jiwasanxa juchat p'amp'achataxt sañaxa. Janiw jiwasax qullqs gastanti kunasa. Tatit Jesusax jiwasan p'amp'achawayxistuwa. Kunas wali suma askixa, ina ch'usataki, inakiw churawayst qhispiyasiñxa. Arunak liyt'asaxa, Tatit Jesusaw jiwawayiwa cruzana. Juchaxaxa p'amp'achatäxtwa. Amén. Amén. Ukakiwa. Janiw juk'amp utjit, jupax jiwasat iyawsañänixa. Tatituna markapätanwa. Amén. Kunjams jiwasaxa iyawsisnaxa sapxi yaqhipanakaxa. Tatitu jucha p'amp'achawayistu, ukaruki iyawsañasaxa, janiw juk'amp utjxiti. Kunas juk'ampixa, qawqhanit tantachasktan ukaxa, janiw ukax sañapäxiti nax juchanïxtwa sasina. Ist'am, Tatitu cruzan jiwawayi, juchat p'amp'achawayxistuwa. Kunapachatixa perdonataxtan jiwasaxa. Jiwasaxa iyawsxañasaki ukaruxa. Nayax jumanakaruxa yatichapxämawa, iyawsañasawa. Biblianxa siwa, q'umachataxtan, jariqataxtanwa siwa. Janiw jariqataktanti sapxi yaqhipanakax. Ukax wali sumaw juchat p'amp'achayasiñaxa. Jiwasax adulterio lurasksaksati, jan ukax juch lurasna. Jani jiwasaxa Tatitun arunakap liyt'xtanwa, yatiqxtanwa, kuntix siskistu ukxa, ukanak uñjasaxa, jani jiwasax adulterior mantxsnati, ni jucha lurañaru sustuki ukx Tatitux yanapt'istani, sim akatjamati may jalt'at jucharuxa, ukampach Tatitux perdont'xarakistuxa. Kax, 2000 qhipa maranakaw jiwawayi cruzan jiwas layku. Amuyt'aptati jan sapxamti juk'ampi nax jucharätsaxa. Tatitun arunakapaxa, jiwasax jisk'anakaskayätan ukaxa. 22 ukham maranipachayätwa. Nayaxa walipuniwa juchatxa, juchx lurayätxa, ukatxa, qillqatan uñjasaxa, nax kusisxayätwa, juchatx p'amp'achatäxtwa. Kullakaxaxa, 1951, ukhaw mamitaxax jiwxäna, nax 7 maraniyät ukhaxa. Kullakaxaxa, nanakaru uñjapxitäna, uywapxitäna. Jilïr kullakax utji, ukhar sullkast utjaraki. Escuelaru khititäna. Tatit Jesucristo, nax juchapxa, jupax p'amp'acht'ayasiwaxa. Kullakaxaxa sirituwa jumaxa, humildeñamawa. Jisk'ar tukt'añamawa, jan jumax jach'ach tukutati sasaw siritu. Jani ukat juk'ampixa tiempo utjkarakïn parlañataki. Arum tuqiruxa, parlt'apt vueltata. Taqin jucha luratap laykuxa, janiw katuqatäpktati sasa. Diosan jach'a munasiñapatxa, inach'usata katuqistu Jesucristo tuqi jiwasanakaru qhispiyarakistu, sasi. Ukatawa kullakaxa uka arunak ist'asax jupaxa juchat p'amp'acht'ayasi. Nayaxa, iglesianxa, nayatxa sawch'ukis, uka phiskasipxiriwa. Kunapachatix naxa juchat p'amp'achatäxta sasaw sirit pastora, pastora janiw ukhamäkaspat siritu naruxa. Mä uruxa, pastoraxa qhanañchänwa, uksupar waynaxa, ukatxa, jupax busaruw sarxataway sasaw nayaruxa castiguitu. Juch lurtaxa sakiw sisqitu narux. Janiw Santa Cena umkasmati sasinaw siritu. Pastorax. Jupax janiw uka sañapax wakt'känti, pero ukham arsurïna. Colegioru sarapxän jupanakax. Sansonski ukatxa Deguru khitirïnxa, yatiqañapataki. Cuando ikipxäna, qhipa alwaxa, sarapxän iglesiaru, ukhama, ukat desayuno sumt'asipxarakïna, ukat manq't'asixa, ukatxa Degu markaru sarapxarakïna. Pastorana wawanakapa. Jupanakax awtut sarawaxapxarix, mä jach'a busanakat Daegu markar. Uka pachatxa, janinax qullqinïkayätxa, kunatakix, ukham awtur makhatawat, ukataw narux kastikit. Wawanakapax awtun sarnaqaskaraki, nayarux janiw juchanïtaw sara, ukhamän pastorax. Chuymaxanxa. Wawamas sarnaqaskaraksa, sañjamänwa. Ukat warminakax janit desobedecikispati, sasaw siri. Entonces, p'inqasispaw jupax, pero janiw sirikti nayax, amukiritu, amukt'awayiritu. Ukatsti. Nayaxa ukat juk'amp lup'kasaxa. Jupax sänwa juchararata sasaxa. Tatit Jesusaxa, wilapaxa, chiqpachapuniw naruxa q'umacht'awayxitu, perdonawayxitu. Jilanak kullakanak, jumanakaxa aru qillqatanakar iyawsapxam. Kunjam juchanisipkam say, pero qillqatar jumanakax liyt'apxama, y Tatitun wilap tuqi jiwasa q'umachatäxtanxa, janq'u kunut juk'ampi. Amén. Diosaxa qhispiyasiñxa, khitinakatix iyawsapkixa, ukatakix facilakiwa. Champali uka markanxa, mä mar enteronaxa qhanañchawayta arunakxa. Mä 50 jaqixa iyawsawapxi, Tatituruxa ukat qhispiyasiñ katuqawayxapxi. Ukat jilanak kullakanaka tantacht'asipxäna. Pastor Ock Soo Park tuq ñapuni jiwta sasaw sapxi. Kunata sasaw nax sist'irïta. Mä jaqiw ch'uq aljirutatayna sasa. Pä cajan, mayat pay churwayäm sänwa. Jani aka jila qullqinïkänti. Pastor Ock Soo Park jawsa jupa alani sasa. Kunar jak'achasinitu. Ukatxa ch'uqapan. Ukatxa nayax sistwa, ch'uq manq'añ munaskapiniyät, Dios pagara sasa, nax jupa urañ qallta uka ch'uqxatxa, uka jaqitaki. Ukat jan qullq maysax, ukat ñapuniw jupax jani qullqinïkayätti sasinaw llakt'asiyätna, uka jaqix llakt'asitayna. Ukhama kunaymaniw pasawayi jakañ uraqinxa. Uka juchanakaxa utjkänxa. Juchanakax walt'atänwa. Ukham wali, jan wali sirkir juchanak lurataxa, Tatitu pagawayi, jupawa phuqt'awayxi. Janiw lup'iwisax, awisax juchanchistuwa, ukham lursta, akham lurstax, jumast juchanikisktawa, jall ukham. Janiw jumanakax ukarux iyawsapxätat p'iqi lup'iwimaruxa. Tatitu luraway, jupa jiwaway, inax q'umachatäxtwa, pampachatäxtwa, jall ukaw arsupxañama. Maynax saspati juchanït sasaxa, inas arsuskapuni, parlaskapunirachisma. Tatitun arunakapanx siwa. Tatit Jesusax jiwawayi juchanakas lanti. Juchatxa p'amp'achatäxtanwa. Jiwasa q'umachatäxtan. Janiw jiwasaxa pagañasax wakt'xistuti, Tatitun wilapawa jiwasaru q'umacht'awaxistu. Ukaruti iyawsañänixa, jumanakaxa, juchanakatxa p'amp'achatäxaptawa. Janiw qullqi tuqiti, quri tuqis ni qullqi tuqis p'amp'achkistut jiwasaruxa, ina ch'usataki gratuitamente. Tatitu Jesucristo mä corderjam jupaxa katuyasiwayi, wilap tuqi, jiwasaxa wiñay jakañ katuqawaytanxa. Janir jumanakax nasipktaxa, yuripktaxa, ukhatpacha. Ukata ukhatpacha jumanakax juchatxa p'amp'achañatakixa, wakt'ayasipkayätamxa. Janisay jumanakax yatipkchiyätaxa, chuymanakamanxa, jumanakax iyawsapxam chuymamanxa, perdonxituwa, Tatitu jiwxatana, nä lantxa sapxätaxa, wali askïniwa. Biblianxa juchamax p'amp'achatäxtaw sichixay, ukat ukhamax juchatxa p'amp'achatäxtanwa. Tatitur ukhama parlasaxa. Ukampis Diosana arunakapanxa. Janiw jupanaka ist'añ munapkantki Diosax jiwataynaw Jesucristoxa, juchanakas layku ukxa, janiw munapkant ist'añ uka jaqinakaxa. Kunjamatsa jiwasax juk'amp juchanikisksna, janiw ukhamäkiti, juchatxa p'amp'achatäxtanwa. Jichhürkamaxa akankasipkstaxa. Anchhitkamaxa, jumanakax sapxayätaw juchararat sasina, pero janiw ukhamäkiti. Tatit Jesusaxa, juchatxa perdonawaxistu, q'umacht'awaxistu. Q'umachatäxtan. Janiw quri qullqi tuqi sanguchasti ukax chhaqtirikiwa. Tatitur iyawsañampikiw jiwasax p'amp'achta. Tatitux santuwa. Wilap tuqi perdonatäxtanwa. Wilap tuqi, jisa, ukhamawa. Ukhamaxwa muspkañaxaya. Juchatx p'amp'achatäxtanwa jiwasaxa. Kunat ukat iyawstanxa, juchanixtat janicha. Kunjamatsa ukxa jiwasanakaxa, janiw ch'am tuktanti, janiw kuna perdonayasiñatakix jan juchasti, iyawstan, wali jach'a fe uskt'aña Tatitxaru ukakiwa. Jumanaka akan jikxatt'asiptaxa. Jumanakax lup'iptati juchanit sasaxa, jucha lurapxatamatxa, jisa. Pero Tatituwa jiwasarux p'amp'achawaxistu. Taqi juchanakas p'amp'achawaxistu. Janisaya, jiwasax janirasay uka yurkpachayätanxa, pero juchasa, janir nayax uka maranakax naskayäts, kunjama juchaxax p'amp'achataspis inas sista. Pero janiw ukhamäkiti. Tatituxa q'ala q'umacht'awaxistu juchanakxa. Jichhürunakanxa. Corea markanxa, walja pastoranakaw ancianonaka parlasip juchararätan sasina. Iyawsaw tuq jakañanxa, jiwasaxa, k'aru tukt'añasaxa, Tatitu nayraqatanxa, y Tatituxay jiwasan awkisachixa. Ukatxa janiw, Biblianxa siwa, jumanakax janiw juchanïxaptat, janiw jiwasaxa ukxa payachasiñas utjañapäkiti. Mayak Tatituxa ina ch'usatakwa jiwasaruxa, Diosax munasiñapanxa ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristox jiwasarux qhispiyarakistuxa, ukax qillqatan parlaski. Ukhamaw kullakaxa, Diosax qhispiyasiñ katuqawi, ukat jiwxiw ukkhaxa. Jichhax jiwxiw jupaxa. 10 maran jilanixa, na juchat p'amp'acht'ayasta. 12 maranixta ukkhaxa. Jichhaxa wal jila maranïxt nayaxa, 82 ukha maranïxtwa. Khitis jumanakat amthapiptaxa, qawqha maranit uksa. Juchatxa p'amp'achmaw, kunats ukham jumaxa mayjt'asiskakta sastu Tatituxa. Juchxa lurawaytanwa. Pero janiw Tatitux antutawaykistuti, p'amp'achawayxistu taqi juchanakasatxa. Yaqhipanakax wali llakitakiw sarnaqasipki juchararat sasina. Tatitux jiwiwa. Tatit Jesusax cruzan jiwatayna sapxiwa. Ukatxa, khitinakat jan iyawsapki ukanakaxa, infiernoru sarapxani. Jiwas laykuwa cruzan jiwawayi. Janiti ukar iyawsapkätaxa, infiernoru sarapxätaxa, janiw utjkiti yaqha thakix. Jumanakanxa, khitisay saskpan juchararat saxa, jumanakax aruruk iyawsapxam. Taqin jucha luratap laykusti Diosampi jani katuqatapktat sixaya. Diosaxa jupa jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristoxa jiwasanakaruxa qhispiyarakistu. Janiw jumax wali suma uñaqt'ani, wali suma qullqini, wali jach'a tansa jiwa uñaqanik, janiw ukxa Diosax thaqkiti, janiw kuna lurañapas ukax utjkiti. Mä jaqi, mas jaqi, ukaruxa Tatitux waxt'awip churiwa. Tatitu, janiw nax yatkayäti sapsti inasa. Jumanakax ukanakxa amuyt'asipxañamawa. Jichhat uksaruxa, jichhat uksaruxa, jumanakax iyawsapxam. Tatituxa cruzan jiwawaynaya layku sasina. Narux perdonawayxit, q'umacht'awayxitwa sasina. Janiw inamayäkiti, Tatituna arunakapaxa, inamayäkiti. Jiwasax juchanakat p'amp'achataxtan. Hechos 4:1nxa. Sacerdotenaka, jilïr jaqinaka, ukaru jupanakax parlakipapxänxa. Tatitu Jesusax jiwatayna, ukat jaktawarakiw sasa parlapxatäna. Uka jilïr jaqinakax jupanakar juchanchañ munänxa. Cruzaru sarawayi, jupa jaktawayiwa. Supayaw ukanak jan wali lup'iwinak uskunti jaqinakaruxa. Jichhürunakanxa, walja iglesianakaw jichhürunakanxa sasipki, urapxi juchararat, juchararat sas parlasipki. Jupanakax pantjasipkiwa. Jupanakaxa cruzana Tatit Jesusax jiwawayi jupanak lantixa. Juchanakasax p'amp'acht'ataxtanwa. Maynax saskakiti juchararat sasaxa. Tatitu jiwawayiwa, jiwasa juchanakas layku. Juchasaxa p'amp'acht'ataxtanwa, janiw kuna jucharixtansa. Janiw iyawsapktati ukataw juchanit sasipkaktaxa. Janiw jumanakax uk suma ukanakxa arsupktati. Oraña, ofrendaña, jani ukampitixa alaxpachar sarkañäniti. Ina ch'usatakwa, gratis, jiwasaruxa qhispiyistuxa. Jumaxa iyawsam taqi chuymampi. Jumanakax juchat p'amp'achataxaptawa. Walja jaqinakawa, chiqansa, nayaxa sectatwa sapxirituwa. Ukat nayax juchat p'amp'achataxtanwa sapa parlayät, ukat nar ukham sapxitäna. Jupanakaxa, juchararat sasipkakiw jupanakaxa. Tatit Jesusaxa jiwawayiwa, cruzana, jiwasan juchas layku, taqi juchanakasa q'umachataxtanxa. May payachasipkaktati, amparanaka mayt'apxam, jumanakati payachasipsta ukaxa. Tatituxa kusisiwa. Dios pagara.